Helo, ni ydi 20% o'r grŵp poblogaidd yr Odds a da ni yng Nghaerdydd heno ar gyfer Gwyl Sŵn. Mi fydda ni chwarae yn Bar O'Neill's ym Mhen Cwpl Oriau hefo Janjaniro a Masters of France, Chris Newydd a Greta Isaac, a da ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn. Ond da ni yma heno i sôn am yn album newydd sydd allan ar 15 o'r mis nesaf, a enw'r album fydd Throsi. Throsi, a da ni'n mynd ar Daith i'w hyrwyddo fo. Wsos nesaf, da ni'n Bangor ar nos Iau a Machynlleth yn Sadwrn, nos Gwener. Ie, ewch draw at dal yn Facebook. Mae gennym ni ddal yn Facebook efo manylion y Daith i gyd y fanno. A gobeithio, nawn ni weld chi rwla ar hyd y ffordd. Diolch yn fawr iawn.